الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, pertama segala saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini dan juga kepada saudara sekalian. Pertamanya mari kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa dalam keadaan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam keadaan kita sebagai seorang muslim. Tidak boleh tidak, saudara sekalian, kita perlu melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, daripada sekecil-kecil perintah dengan sehingga sebesar-besar perintah. Bahkan kita juga perlu meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan saudara sekalian, dalam keadaan pada hari ini kita benar-benar berazam untuk menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang terbaik bagi pandangan Allah, yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan azam ini, dengan cita-cita ini, Allah taala mempermudahkan kepada kita dalam melaksanakan kewajiban, dan mudah-mudahan dalam keadaan tersebut kita tergolong di kalangan mereka yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kejayaannya di dunia dan di akhirat. Saudara sedang dibahas sekalian, insyaallah pada hari ini saudara sekalian, kita akan membicarakan suatu perkara yang hari ini menjadi percakapan di seluruh dunia, yaitu berkaitan dengan saudara seakidah kita di Palestin. Saudara yang dirahmati Allah, bagaimana yang berlaku di Palestin pada hari ini, khususnya di Gaza? Bagaimana mereka dizalimi oleh tentera Israel Zionis, mereka ditindas, mereka dibunuh, tidak ada sama ada kanak-kanak, perempuan, orang tua, dirampas tanah mereka, diruntuhkan bangunan-bangunan rumah mereka, dirampas kebebasan kehidupan mereka. Dan inilah yang berlaku saudara sekalian terhadap saudara kita di sana. Persoalannya sedang dibahas yang dirahmati Allah. Apa yang berlaku di Palestin? Adakah masalah ini merupakan masalah juga? Apa yang mereka alami pada hari ini, kesusahan, penderitaan, ia merupakan masalah kepada kita. Bagaimana ada orang yang bercakap mengatakan, kenapa perlu kita sibuk-sibuk untuk memboikot barang dan sebagainya? Kenapa perlu pada kita untuk membantu mereka yang jauh di sana? Mereka bukan bangsa kita, mereka bukan dalam negara kita. Bahkan ada juga yang mengatakan, saudara sekalian, bagaimana dalam keadaan bangsa Arab sendiri, negara Arab sendiri tidak membantu mereka, apatah lagi kita yang jauh di situ. Dan akhirnya kita akan mengatakan, lebih baik kita menjaga diri kita sendiri, lebih baik kita menjaga hal ehwal negara kita sendiri daripada sibuk-sibuk untuk memperkatakan ataupun mempedulikan kesengsaraan mereka. Saudara sudah dimaksudkan, isu Palestin sebenarnya bukan isu ataupun masalah bagi rakyat Palestin.
Isu yang berlaku di Gaza di Palestin bukan sebenarnya masalah sahaja kepada bangsa Arab. Isu Palestin, saudara sekalian, merupakan masalah yang perlu hari ini seluruh umat Islam di seluruh dunia dipertanggungjawabkan dalam keadaan untuk membantu apa yang berlaku di sana. Saudara yang dirahmati Allah, bagaimana di Palestin, saudara sekalian, merupakan tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana di Palestin, saudara sekalian, adanya satu bangunan yang cukup mulia, yaitu Masjid Al-Aqsa, yang pada hari ini berada dalam genggaman ataupun dalam kekuatan jagaan tentera Israel. Dan hari ini, saudara yang dirahmati Allah, mimbar ingin mengajak kepada saudara sekalian, kita tidak membicarakan berkaitan dengan kemanusiaan, dan kita tahu ia merupakan satu perkara yang penting dalam hidup kita pada hari ini. Tetapi hari ini, setelah saya mengajak kepada saudara sekalian untuk kita melihat betapa pentingnya kita sebagai umat Islam, sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menjaga kedaulatan negara Palestin, bahkan juga yang panggil Masjid Al-Aqsa. Yang pertama, Masjid Al-Aqsa merupakan kiblat pertama umat Islam sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan ke Ka'bah. Yang kedua, Masjid Al-Aqsa tempat berakhirnya dalam peristiwa Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bermulanya Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Al-Aqsa, yang kami berkati sekitarnya untuk kami tunjukkan tanda-tanda kami. Dan yang ketiga, saudara sekalian, ayat yang telah kita dengarkan tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mensifatkan, menjelaskan Masjid Al-Aqsa dan kawasan sekitarnya merupakan kawasan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, Masjid Al-Aqsa merupakan sebuah masjid yang disunatkan ke atas umat Islam untuk bersungguh-sungguh kita mengunjunginya. Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim dan Abu Dawud, yang bermaksud tidak perlu disiapkan kenderaan kecuali buat mengunjungi 3 buah masjid: Masjid Al-Haram, Masjid Yaitu Masjid Nabawi, dan Masjid Al-Aqsa. Bahkan pahala beribadah di Masjid Al-Aqsa berlipat kali ganda banyak daripada masjid-masjid yang lain kecuali Masjid Al-Haram dan Masjid Nabawi. Dan yang kelima, saudara sekalian, Masjid Al-Aqsa yang pada hari dalam genggaman tentera Israel Zon terletak di Baitul Maqdis, yang merupakan simbol kesolehan dan perjuangan umat Islam di akhir zaman. Bagaimana disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, yang bermaksud akan sentiasa ada segolongan dan umatku yang berjuang atas kebenaran, mengalahkan musuh-musuh mereka. Mereka tidak akan dimudarakan oleh sesiapa yang menentang mereka, dan apa yang menimpa mereka dari kesengsaraan sehingga datangnya urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, di manakah mereka, wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab, mereka di Baitul Maqdis dan sekitar Baitul Maqdis. Dan yang keenam, saudara sekalian, Masjid Al-Aqsa adalah tanah haram ketiga bagi umat Islam setelah tanah haram di Mekah dan di Madinah. Sekiranya pada hari ini, saudara sekalian,
dengan beberapa fakta yang telah kita perdengarkan tadi, dapat kita simpulkan bahawa setiap umat Islam mempunyai kaitan dengan Masjid Al-Aqsa. Setiap umat Islam memikul amanah untuk memelihara dan mempertahankan Masjid Al-Aqsa dan kawasan sekitar. Apa jua yang berlaku ke atas Masjid Al-Aqsa dan kawasan sekitar, semuanya akan dipersoalkan, dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara sedang jemaah dirahmati Allah, sebagaimana Masjid Al-Aqsa wajib dipertahankan oleh umat Islam sebagai satu tanah suci mereka, maka begitulah juga tanah negara Palestin pada umat Islam di seluruh dunia memikul tanggungjawab untuk memperjuangkan, untuk memerdekakan tanah negara Palestin, kerana ia merupakan sebahagian daripada tanah negara umat Islam. Dan bagaimana dalam Islam, tuan-tuan hadirin sekalian, Islam bahawasanya mewajibkan ke atas setiap umat Islam mempertahankan setiap inci tanah kepunyaan mereka daripada diceroboh, daripada dirampas oleh musuh, dan adalah haram dalam keadaan sebagai umat Islam ini membiarkan hak-hak mereka dirampas oleh musuh. Contohnya sedang hadirin yang dirahmati Allah, sekali pada hari ini rumah seseorang tadi dimasuki pencuri ataupun penceroboh, dan wajib bagi tuan yang punya rumah ini untuk mempertahankan haknya daripada dia diambil, dirampas oleh orang lain, dan wajib bagi jirannya sekalian mengetahui untuk dia membantu mereka ini yang dalam kesusahan, dalam memerlukan pertolongan. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, walaupun kehilangan tanah umat Islam di Palestin tidak memberi kesan kepada umat Islam di tempat yang lain, contohnya kita di Malaysia yang jauh ini, tetapi ia sebenarnya bukan alasan untuk bagi kita tidak memikul tanggungjawab untuk mengembalikan tanah berkenaan kepada yang berhak. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran dalam surat Taubah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha 'azizun hakim. Orang-orang mukmin lelaki dan perempuan, sebahagian dari mereka adalah penyokong bagi sebahagian yang lain. Mereka menyuruh yang mampu dan mencegah yang munkar, mendirikan solat, mengeluarkan zakat, mentaati Allah dan mentaati Rasul. Allah akan memurnikan rahmat ke atas mereka, sesungguhnya Allah Maha Perkasa dan Maha Bijaksana. Bahkan Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, perumpamaan hubungan orang-orang mukmin dalam cinta dan kasih sama mereka ialah seperti satu tubuh. Jika satu anggota mengadu sakit, maka seluruh tubuh akan terus merasa sakit dan berjatuh malam dan demam. Oleh itu, saudara yang dirahmati Allah, dan kita melihat isu yang berlaku di Palestin dan juga Masjid Al-Aqsa bukanlah isu bagi rakyat Palestin sahaja, bukanlah isu bagi rakyat bangsa Arab sahaja, tetapi adalah isu bagi rakyat ataupun bagi Islam keseluruhan. Dan pada batas-batas upaya kita pada hari ini, saudara-saudara, umat Islam di seluruh dunia berkewajiban untuk memainkan peranan masing-masing dalam bagaimana untuk membebaskan mereka, bagaimana untuk membantu mereka. Dan antara cara-cara ataupun kaedah yang pertama yang boleh kita lihat, yang pertama, marilah kita menanam rasa sensitif terhadap perkembangan yang berkaitan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Yang kedua, pada hari ini, saudara sekalian, kita mengambil tahu dan mengikuti berita-berita berkaitan dengan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Yang ketiga, memahami sejarah Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Bagi pada hari ini kita benar-benar memahami sejarah yang sebenar. Yang keempat, kita mendidik anak-anak kita, generasi bangsa kita, agar mencintai Masjid Al-Aqsa dan juga Palestin. Dan yang kelima, saudara sekalian, marilah kita bersama-sama membantu untuk menyebarkan maklumat yang sebenar apa yang berlaku di Palestin khusus di Gaza. Dan yang keenam,
saudara yang dirahmati Allah dalam kejauhan ini. Apatah lagi untuk kita berperang dalam keadaan pada hari ini, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam setiap solat kita bermunajat kepada Allah bersungguh-sungguh supaya Allah mendatangkan bantuan kepada mereka. Yang ketujuh, saudara yang dirahmati Allah, mari bersama-sama kita memberi sumbangan keuangan segala yang mampu daripada kita. Yang kedelapan, mari bersama-sama kita melibatkan aktiviti bantuan, khususnya dalam untuk perkara-perkara isu-isu Palestin, khususnya di Gaza. Dan yang kesembilan, saudara yang dirahmati Allah, melakukan apa jua sebagai sebahagian daripada jihad fisabilillah bagi tujuan Raja Al-Aqsa dan juga Palestin mengikut kemampuan dan berdasarkan lunas-lunas undang-undang. Termasuklah pada hari ini dalam keadaan kita boleh memboikot produk-produk ataupun barang-barang luaran dari Israel ataupun negara-negara yang menyumbang ekonomi mereka. Walaupun kita merasakan ini hanya suatu perkara yang kecil yang kita laksanakan, tetapi sebenarnya saudara sekalian, bagaimana dalam peristiwa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim AS ketika dibakar oleh Nabi Namrud dalam keadaan di sana datang tiba-tiba datang seekor burung yang kecil yang mengambil air dengan paruh yang kecil dengan bertujuan untuk menyiram ataupun memadam api yang besar. Sekiranya kita pikirkan dari sudut logik tuan-tuan, ia merupakan satu perkara yang mustahil untuk memadamkan api yang besar. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak melihat kepada kita betapa besarnya bantuan kita, betapa besarnya pertolongan kita, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat dasar keikhlasan kita. Adakah kita mempunyai perasaan kecintaan kasih sayang dalam untuk membantu mereka yang pada hari ini, saudara yang dirahmati Allah, dalam keadaan hancur musnah bangunan-bangunan mereka, masjid habis semuanya dibom, dalam keadaan ramainya yang mereka menjadi anak-anak yatim piatu kehilangan ibu dan ayah, ramainya istri-istri yang menjadi balu dalam keadaan matinya suami-suami mereka. Apatah lagi dalam keadaan hari ini, saudara sekalian, Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita dengan nikmat keamanan, dengan nikmat ketenangan di sini, janganlah kita lupa dalam keadaan mereka yang susah. Mudah-mudahan sekiranya pada hari ini kita ingat mereka yang susah, kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan nikmat keamanan yang kita miliki pada hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa melimpahkan kepada kita, sentiasa menganugerahkan kepada kita hinggalah ke akhir zaman. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya rabbal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa ya ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as-shadiqin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa dalam keadaan kita hari ini melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan saudara sekalian, dalam keadaan pada hari ini masih lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita dengan nikmat kehidupan, dengan nikmat keimanan dan nikmat Islam. Marilah kita dalam keadaan mensyukuri nikmat tersebut dengan pada hari ini kita mengamalkan sebenar-benarnya ajaran Islam dalam keadaan menggambarkan kita inilah yang dikatakan ajaran Islam, inilah yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Bukan sekadar Islam ini dari sudut ritual ibadat semata-mata solat, puasa, zakat dan sebagainya, tapi Islam merangkumi seluruh
mulia. Mudah-mudahan dalam keadaan sekiranya pada hari ini saudara yang dirahmati Allah kita kembali kepada Islam, ajaran yang sebenar. Mudah-mudahan datangnya pertolongan Allah, mudah-mudahan datangnya yang dikatakan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya kita beroleh kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Saudara sekalian yang dirahmati Allah, untuk maklumat bermula pada Jumat minggu ini sehingga sebulan-bulan Ogos ini, insyaAllah semua kutipan derma kita akan salurkan kepada pelarian ataupun kepada bangsa-bangsa ataupun saudara-saudara kita di Palestin melalui NGO-NGO yang hari ini mereka berkumpul semua untuk membantu saudara-saudara kita di sana. Mudah-mudahan dalam keadaan sedikit sumbangan kita, walaupun tidak banyak, ia merupakan sebagai satu tanda tuan-tuan. Tanda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah perhatian kita. Inilah dalam keadaan hari ini kita merasai sekiranya mereka sakit, hari ini kita juga sakit. Sekiranya mereka di sana kehilangan orang tersayang, kita juga merasa sedih dalam keadaan kehilangan saudara-saudara kita. Mudah-mudahan sedang dibantu dalam hati Allah dalam keadaan hari ini kita menunaikan ataupun membantu saudara-saudara kita yang dalam kesusahan. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mudah-mudahan mempermudahkan segala urusan kita di dunia dan di akhirat. Tuan my brothers rahimahullah, let us build our heart with taqwa to Allah Subhanahu wa Ta'ala by doing all that He commands and leaving all that He forbids. Let us build our hearts with true taqwa, taqwa that will lead us towards helping others and helping out in social and charitable works, all of which can only lead us even closer to Allah Subhanahu wa Ta'ala. A person who likes to volunteer his life in social and charitable works will always be favored by others, as when a person shows taqwa to Allah Subhanahu wa Ta'ala. He will certainly gain Allah Ta'ala pleasure. And a person who is able to attain good, yet is to be well liked by fellow human beings, and to be one with whom Allah Ta'ala is pleased, truly he has attained complete happiness. Islam strongly encourages each of its followers to be sincere towards his family, his neighbors, and towards God with whom he has a working relationship. Islam also requires that we render help where it is needed, and that we always strive towards doing things which will be of benefit to the society that we live in. By making this our way of life, the feelings of love and care that we have for each other will blossom, and we will be more free to help each other, and so increase our acts of helping towards goodness and taqwa. Let us practice the acts of helping each other with good sincerity and solely for the sake of Allah Subhanahu wa Ta'ala, just so to seek His pleasure, redha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala says in the Quran, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, and help one another in furthering virtue and God consciousness, and do not help one another in furthering error and enlightenment. Dear respected brothers in Islam, verily Islam places great importance on establishing ukhuwah, and each man that lives in this world is not about serving only one's own interest. Let us try to put ourselves in the shoes of our own brothers in Islam who are in hardship and suffering. This will heart will not be at peace until the suffering have been removed. On the other hand, when we have succeeded in removing our brother's suffering, our heart will attain peace and happy as we see them back in good health and security. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says in hadith, narrated by Imam Bukhari, Al-Muslim Asul Muslim la yadlimuhu wa la yuslimu, wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi, wa man faraja al-muslimin farajallahu anhu qurbatan min qurbi yawmil qiyamah, wa man satara musliman satarallahu yawmal qiyamah. A Muslim is the brother of another Muslim, so he should not oppress him, or should he hand him over to an oppressor. Whoever fulfills the needs of his brother, Allah will fulfill his needs. Whoever brought his Muslim brother out of a discomfort, Allah will bring him out of the discomfort of the day of resurrection. And whoever frees a Muslim, Allah will free him on the day of resurrection. This hadith clearly says that all Muslims are regarded as brothers of each other.
The bonds of the brotherhood require that one should not oppress another and that he should not leave his brother in a state of discussion. That is why if, say, we find someone in hunger, it is obligatory for us to help him and relieve him of his hunger. Dear brothers, what is happening in Palestine today requires our support for the unfortunate victims. These are the refugees, the orphan, widows, disabled, and others. Today, inshallah, donations will go towards the Palestinian refugees. Let us show our support through whatever financial contribution we can effort, even if it's in need of refund. Verily Allah subhanahu wa ta'ala blesses those who give charity in times of plenty or otherwise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Those who spend wishing freely, whether in property or in adversity, who restrain anger and violence, wishing all men, for Allah loves those who do good. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه وسلم بملائكة مسبحة الكرسي فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل رحمتك سلامنا الكرام مولاة المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعملون وخصوصا على سرقة بقية والأمر ماليزيا. اللهم اجعل ماليزيا وسائر بلاد المسلمين طيبة آمنة مطمئنة رحيمة. اللهم انصر إخواننا في كل مكان وزمان. اللهم انصر إخواننا في كل مكان وزمان وخصوصا في فلسطين في سوريا في مصر في العراق أفغانستان ميانمار وفي كل مكان وزمان وارفع عنه القحط والبلاء والحرب والعناد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين واذل المعتدين الظالمين ودمر أعدائك أعداء وانصرنا عليك يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدل شملهم وفرج جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كذا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمته وتذكروا بكم. الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.